Selamat datang di Valdo Channel. Oke, selamat sore atau di sana mungkin so mo malam. Di video kali ini kita cuma mau bale ulang lagi di apa dang, bakomen itu video TikTok lah. Karena sesuai dengan ta pe ekspektasi, kalau ngoni bauni ta pe video ini sampe 100, kita mo ba beking konten mukbang. Inga, kalau kita so lupa bakomen bilang 100 view, kita mo beking konten mukbang. Jadi sebelum lanjut, ngoni jang lupa subscribe ta pe channel supaya akan ada giveaway yang akan datang. Apakah itu barang atau apa, kita le belum tahu sendiri. Oke, maso di video pertama. Kasih kalah jauh. Masih kalah jauh. Di video pertama, dengan depe bahan-bahan itu tipis, tapi sebelum lanjut kita pake chat dulu supaya lebe apa dang, lebe sadap ja badengar depe itu, dan kita le ja bauni kalau ngoni mo tau. Tunggu sabar. Jadi bagaimana? So boleh, so boleh to. Jadi kita pe komen di apa ini, di video pertama ini, dia so masih so gaga dang depe gerakan. Mar, apa, depe ba gaya cambukan di itu lante belum talalu bagimana dang. Belum sampe di bawah. Jadi, musti dang sampe di bawah supaya lebe. Jadi ini kita bilang dang di video pertama, dia masih apa, belum talalu. Jadi lanjut jo video kedua. Video kedua ini dia so pernah viral deng lagu TikTok Bagaikan Langit. Pasti ngoni so tau ini VN Baby na. Dia pernah, apa, di trending di Instagram, depe TikTok ini. Pasti ngoni lei tau dang. Kali ini dia beking cuma dengan apa, mar tetap sih, mar kalo menurut kita imut. Mungkin so pa ngoni imut atau cantik atau apa, nintau to. Torang so mo lanjut di video ke selanjutnya. Giving it up. Di video ini, dia mulai mo kase lia dang depe gaya cambukan itu, supaya apa, paling di ini video ini juga kita dapa dang, banyak dang da bauni depe itu view, so banyak dang dari depe apa yang laeng. Makase ini sih kita da ambe dang dari follow jo IG TikTok Manado. Karena kita da ambe di situ, ini samua dari TikTok Manado, bukan kita yang da apa sandiri dang, da ambe dari TikTok. Karena jujur, pa kita pe HP apa, nya ada itu aplikasi TikTok. Mar cuma dang for menghibur pa ngoni, kita ba beking konten ini TikTok. Jadi, lanjut jo video terakhir. Jadi, sebelum kita so mo akhiri ini video, di inti video ini, dari sebelum-sebelumnya, Valdo di mana dang itu inti-inti video, kiapa ngana nda kase? Sini kita kase dang depe inti-inti dang. Depe inti cuma mo kase lia dang tu cewe-cewe Manado pe gerakan dang goyangan TikTok. Apakah sama dengan luar atau daerah timur, barat, supaya dang itu ja se kenalkan itu budaya dang budaya dalam provinsi ini. Lidah, nah cuma dapat ta pe sisa. Dapat ta pe sisa, dapat, dapat, oh pernah lidah.